Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái aijja yó sobse dhoóñr dhoóñr riport loi házir ói giyé. Toi bái ahér foijjonto hámaka saiba, ahérottún ekkán dhoóñr riport loi ar ekkán dhoóñr uggúa Iranor hátiyaror bazar deháiyum onoráre ekkán bídiyo, aijja tulí de bídiyo Iranor torfóttu, íba deháiyum, íba saiyó onorá. Toi agottú riport sai félai. Toi bái foila cúruttu. Toi bái Gazzar mazé ze hámla goijjé de Israel ttú air strike goijjé de, uttú plane loi zaiyóre hámla gorónor zoriya. Toi onorá uggúa zibá cúndor fua deikkó, e fua uggúa mara giyé. Israelor air strike gorónor zoriya Gaza city ziyán main city asé Gazzar, e cityr uore Israelor torfóttu air strike gorónor zoriya e gura fua uggúa cóhid ói giyé goi. Toi Israelor torfóttu sumuk hári ne lattát gura fuaindor uore honó, ze honó bura ze manúic ói, e durottú hámla gorí dibálla, hámla gorar mazé hon morer hon baser hísab sára, toi Israelor torfóttu lattát hámla gorí zar, zar hámlar mazé e fua uggúa mara giyé de. Toi bái arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde, toi Gazzar mazé total mora riport mutabek 46,600 foijjonto óiye, 46,600 foijjonto officially mora óiye, zuún buijjó né, lok faiyé mora, éilla mora. Kintu zibá Briticor uggúa dhoóñr riport mutabek ítara investigate gorí gorí hoiyé de, edinna hoiyé, yar agottú no hoiyé. Gazzar mazé 60,000or uore lóti manúic mara giyé, endilla 10 lákor uore lóti manúic gáil asé, en hoiyé riport goijjé. Kintu e riportor mazé hoódde, ibá óilde Gazzar officially riport, ibár torfót, ibát hoódde, 46,000 lóti manúic mara giyé ar 1,09,700 lóti manúic gáil óiye, en hoiyóre e riport ibár mutabek aijja lok fa giyé. Toi bái arekkán sobse dhoóñr riport óilde onorá ziyán muúntu dekór yián bái. Folostinor sport onorá to sinó, kélar babute zibá group asé Folostinor, íbar torfóttun elan goijjé de Israel hámlar zoriya onorá lal dait tani diyóre di de só. Hámlar zoriya 780 zon lóti kéla de manúic mara giyé. En hoiyóre Folostinor zibá endilla kélar babute giya asé, officially group asé, íbar torfóttu elan goijjé. 708 zon lóti manúic keladi, kéloiya ókkol. Mane ze honó kéloiya, bol kéloiya, mane futbol kéloiya, endilla cricket kéloiya, mane zeto dhoilla kéla ókkol asé, international levelor uore kéla de player ókkol asé, endilla dhoóñr dhoóñr bidecót zai zai kéla de endilla player ókkol asé, endilla player mara giyé de bái. Hozon? 708 zon lóti player 7 October lóti e foijjonto Israel hámlar mazé mara giyé de bái na. Folostinor keladi ókkol, kéloiya ókkol dhoóñr dhoóñr. Toi bái arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde, toi bái sirif Gazzar mazé goródde no, Folostinor eriyar mazé yó Israelor torfóttu endilla bulldozer ókkol loi zai zaiyóre, onorá súra tagari hoi diri ze, súra tagari loi zai zaiyóre endilla lattát mazé gór ókkol bángat asé endilla. Ar becá beci endilla zin Jerusalem hoiyóre elaka ókkol asé West Bank or mazé, Baitul Mukaddas asé de ei eriya, inor zai zaiyóre endilla lattát mazé musolmanor gór ókkol bángat asé. Ar Bormar mazé añáráre Mogé zendilla ocánti goittó, duk dito, endilla Yahudi ókkole zaiyóre musolmanor góre góre zai zaiyóre endilla musolman ókkolor perecani ókkol gorér ar mare dóre, tarár goru sól, endilla tarár góror lutfat, mane hár tara, mane hár dikkattú ocánti ókkol ze zeddúr farer, buijjó né, gura Israel Yahudi gura bacca só asé de, e só ye, e só ine zalat. Buijjó né bái, ente lattát mazé endilla zalat asé, ar endilla ocánti gorat asé, sirif sorkare goródde no, e Yahudi ókkol hodún, endilla natha Yahudi ókkol hodún asé de, ine lattát mazé endilla ocánti gorí ar luksán gorí zat asé Folostinor manúic ókkolore. Toi bái arekkán sobse dhoóñr ar kúcir hóbor óilde onorá Iranor news agency report mutabek, onorá só, Iranor news agency report mutabek Hamasor torfóttu aijja yó hámla gorónor zoriya Israelor tin zon lóti januar jahannamot foóñsai diyé, ar 10 zon lóti becá beci gáil gorí félaiyé, en hoiyóre Iranor news agency report mutabek dawa gorá giyé ar lok fa giyé. Toi bái, onoráre hoiyúm hoiyé de sobse kúcir hóbor ar dhoóñr. Onorá bídiyo last ot dim hátiyaror bazaror bídiyo Iranor hátiyar. Toi onorá agottú hoiyúm de sobse dhoóñr kúcir report onorá ziyán hoiyé, toi yían agottú hoiyúm. Toi bái, sobse dhoóñr kúcir hóbor óilde onorár muúntu report diyé de yían. Israelor torfóttun to hámla bondó goríbolla buli, larái bondó goríbolla buli Gaza lói hotá ókkol hoi félaiyé, onorá háilla report ot hoiyé. Hotáre beci cúndor gorí fúna foribó bái, aijjar ín dóri. Kiyólla hoilé aijjar ín hotá beci dhoóñr report yían. Toi íba en zong yar age bondó óito. Sirif ekkán jinícolla bóli bondó no óiye de yían óilde Hamase hoódde Israel militari ókkol ziín kobza gorí Gazar mazé asé, hon góille gái, ítarattú neeli zagói foribó. Israele hoódde larái bondó goijjúm, ziín militari ókkol asé iín Gazar bútore táibo de. Eén goillé óile dhéil no, Hamase no mane, noóile Israele no mane, illa mazé giyé. Kintu ek hófor mazé Israel nize bade mainné. Keén mainné de ói, añára ókkol nelai félaiyum. Ziín militari ókkol éçe bútore asé, Gazar mazé íinoré nelai félaiyum, eén riport só onora, riportor mazé likké. Toi añára úntarareyó kintu Gazar bútottún nelai félaiyum eén gorí tará nize bade hoiyé. Toi Israelor torfóttu hoiyé diya. Toi ín loile dhéil 1 gónta bútore, mani aijja kessú gónta bútore, yátoba kessú dinor bútore larái ze honó thaimot mazé bondó óit fare, Israel loi Folostin Gazar Hamas loiyóre. Toi larái bondó óibo, toi Israel militari ókkol ziín kobza gorí góille goi, ítara nelibó to hoiyé onora riportot dekó. Kintu Hamas torfóttu ei riportán maiggé, ín hoóñtte hoóñtte nelibó, ho tarikót nelibó, buijjó né bái, agottú hondin nelibó. Gazattú militari 7 Agostottú kobza gorí góille goi, gáñthi ókkol bañdí bañdí. Agottú hondin hondin nelibó. Ín bekkúnor lis añáráre diya foribó. Eén gorí Hamase furafur lis magi félaiyé Israelor torfóttun. Kintu ínor babote asé honó hóbor faa no za, bas lis maiggé de, yían hóboror mazé lok faa giyé. Toi íba onora hátiyaror bazaror bídiyo hoiyé de íba onora soóya. Toi íbar mazé onora drone ókkol ar becá becí dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol ar becá becí drone ókkolor bazar hondilla asé de Iranor torfóttu dahái félaiyé, fura duniyai zeéñtte yar age no deké. Toi éçe bútore onora Iranor ze militari jeneral ókkol asé, íno fúañti fúañti añçe dilla dekór ar dekíba onora bídiyo onora nize baze soó furus saf. Toi bái, aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarkátuhu. Toi bái, eddúr foijjonto zetará saiyé, ítararé añár dilor torfóttu cúkuriya, dilor bútottun. Toi bái, zetará añí to banai de Rohingya zubanottú, support gorá foribó de onorattún, fosón goillé onorá goríba de, naforot goillé onorá. Hétolla onorá añár torfóttu request táibo fottek báiye. Ka support gorí zaiba, toi añáttu furafur acá asé de onorá beggúne support gorí zaiba de yían.